Ninze yasigaze ebiwoma Power Magic Bwana gundi twamuzika Aliye yawaya n'abafwa Nze supidi erija mu 10 Omuntu akugeya Ayenga yasuleganye sisi Okudelega asibye Ayenga bakusuza omalamanda Odelega zoire ng'ozira mwana Ovuma bairuga kwayo oli ku kizigo Odelega bakabe inayo sula mpewo Omusado oyombera wakinga oli mukyafu Mu kifo ky'okukolokera kusunga Olw'olukola n'afunokera kumugeya Ng'obwo bumenke era oyezira kyali Gundi weetereze Kuba bwe nkulinga kungo Ovuma lwa bwirugavu oli ku kizigo Nkulinga kungo Odelega lwa butasoma oli makibali Nkulinga kunguma Myaka olina mingi ozira magezi Nkulinga kungo Kadamu odelega wakito ozira mbuzi Nkulinga kungo Wandeka lwa bwavu waja na mwibi Nkulinga kungo Osinga kabinayo ozira waka Nkulinga kungo Oyeta musiramu ekisolo okona Nkulinga kungo Abange yamwe bale nsima Nimwe abambala natidema kweyanza Ayendidikirala ebigambo tibita Era munda zingira buti nkube empenda Ekindi nibombala nanga tikwidyo daga Ogogomba na kutubi bunga nze no ndigida Ondereko bumbyo nsingati Nze bwevuma obwafu nesuza Ovuma gagera yoli kwechinwa Ondereko buto na yoli kwoguda Akabino olyoti waduka katonda Ovuma beino bubi ayoli kwogulindo Nze bwenkulinga kunguma Muna bwenkulinga kunguma Tafuma bubi tokali kwebona Bwenkulinga kunguma Onvume ekyalo zalwa mu kibali Bwenkulinga kunguma Abani mwana l'okuzunga Muzungazunga mwana ogw'okutyama Aye muzungireyo ewange omutatuuka Nakyuka mu nkuba yigino Nanina madala zikalibiro Jenda nze kasasiro Twaleero obugabo Okwongera mazima nekinkubye endongo Nze neewayo okusomesa ayenda yatola Nibuti nkubye engoma okusomesa abasoga Kituufu oli kunvuma yetyama wezuule Kuba bwenkulinga kunguma Muna bwenkulinga kunguma Otafuma bubi tokali kwebona Kusinga bulungi ayo nsinga obubi Onsinga obunene aye kusinga onirira Nze bwevuma obubi ndi mwirya Ndikiruga vaye kayinsikiriza Kituufu nzira kabinayo omukisa ndina Amakulu mabyaye kayimpoma Onvuma agatoli kwempumi Muna bwenkulinga kunguma Nze bwenkulinga kunguma Okobanzale inonga iwonulamu Abasadani n'abanji ng'olenga Onderega munfunayo ozira mulimo Nyasholina yakyetenenya Ekivuma eky'omugazi kusirika Omuntu ayogera oba titowulira Bwakuvuma againo omulingeko ogume Akulangira obusiru